Нэгэ ном олооб. Энэ номойнгоо урда талынь гоёшоогооб. Газаагаа һайхан аад, сосоогоо ямар хаб даа. Нэгэ үдэр соо уншагдахагүй. Магад, удхань гоё шэнги байгаа һаань, тээ үдэшэ багаар дүүргэхэб. Мүн таажа байхын орондо нээгээд амталаа һаа дээрэ. Харахада гоё ном. Харин удхань һонирхуулаагүй һаань, орхихоб. Һөөргэнь абаһан газартаа асаржа табихаб. Магад, уншажа эхилхэдээ тогтонгүй уншахаб. Нюурынь эрилдүүлхэ бүри һонирхолынь ехэ боложол байха. Шоколад эдиһэн шэнги, бултыень эдеэгүйдөө тогтохогүйб. Тиимэ һаань, гэртээ асаржа, удха соонь шэнгэжэ, үдэшэ болотор тамархаб.